Ou te talitonu o lea e luma ia te au ia tusi ia o o o itumalo ia e fa mo lo outou silafia. Ia, o le tusi tetee o le Faleata 3, na tusi tetee ia. Sau ma lana tusi lea faaipoe mai, ua ia faatonua mai le Minisita ma le Matagaluega. Se i faafofoga pe ua ou tusi atu e tofia nei au e fai ma Taitaifono o le Fono Faavae o le Itumalo Faleata 3, ona o mafuaaga nei. Ua faalima ona filifilia au e lou itumalo e avea ma faipule. O le faaaliga lea mo le latou faatuatuaga. E leai ni faafitauli sa tulai mai i le taimi na avea ai au ma Taitaifono talu ai. Na le faatonuga mai o le Minisita ma le Matagaluega, tusi lena sa aumai e le Faleata 3. Ia, ma le tusi tetee atoa lea, ia, faigata a lau nei ola se ni parakalafa o le tusi tetee sa aumai e sui a Lealailepule. Tatou omai laia i Faasaleleaga 2. O le tusi lenei e Faasaleleaga 2, e faatonu mai ai foi le Matagaluega, ma au nei o le Minisita. Ua ou tusi atu ina ia tofia au e avea ma Taitaifono o le Fono Faavae, ona ua maea le faiga palota a le atunuu, ma ua ia te au le faatuatuaga o lou itumalo, pei ona faia i le tulai mai o le faipule sa i ai. Ia, a outou faalogo i le faiga o le tusi ma le tonu, o lo o faatonuina au le Minisita ma le Matagaluega e le faipule lea o Faasaleleaga 2. Pau lava na upu o le tusi, sau loa ma le tusi tetee, e tolu ia laupepa. Ia, tatou oo mai i Falealupo. O Falealupo, e le aumai se tusi. A na o le mea lea e tau o le CV, faailoa uma mai ai ia agavaa ma ana tomai, lea tou te silasila mai ai. Ae leai se tusi talosaga, pei ona tatou silafia uma lava le faiga o le tusi talosaga. E te talosaga aloaia mo le avanoa, ae te le faapea e te tusi mai e te faatonuina se Minisita po o le CEO o le Matagaluega, o oe o le ala Taitaifono. Ia, tuu mai loa i le tama o Lepa. Ia, e leai se tusi sa aumaia. Na o le tusi na aumai, ona o lea ua i i, e le o i i, a le tusi sa aumai, e faailoa mai fai mai ona ia o le Taitaifono o Lepa. Tuusao mai lava lana tusi. Ia, e le auala mai ia na alu CEO. Faailoa mai, ia, o tu na ma aga o lo o faaalia ai le tetee tele i taumafaiga o lo o taumafai atu ai le faigamalo. O lea lava e manino i latou tusi sa aumai, e le i faapea sa talosaga, ae sa pe faatonuina le Minisita ma le Matagaluega i le mea e tatau ona fai. Ia, pau lena sina update e avatu i le tusi talosaga pei ona misi ai, e le i apalai ia itumalo ia e fa, ae na ona latou tusi e faailoa mai ai o latou o Taitaifono. Ma taumafai ai e faaoa le faasese foi taiala ua uma ona tapena.